Grüß eich. Jetzt steh ich unterm Gamsbirlbaum. Jetzt werd's eich fragen, was is denn des? Des is e Felsenbirne. Und ich hab nachgeschaut in einem alten bayerischen Lexikon und des sin Gamsbirl, hat ma da dazu gesagt früher, gell? Gamsbirl, Gamsbeeren is e Schlehenart und schmeckt saugut nach Marzipan. D'Vegel mögen's aa gern und hab ich mir gedacht, machst e Gamsbirl-Gedicht. Heit tun mer Gamsbirl sammeln, bevor's d'Vegel noch gneißen und uns die Gamsbirl mit em Schnabel oberreißen. Die Gamsbirl haben en guten Gschmach nach Marzipan, doch klor sin s' schon und mehr für en hohlen Zahn. Z viel Gamsbirl sollst aber aa net essen, des schlagt auf en Magen. Es hat diem eenen gegeben, der hat's gar net vertragen. Der sitzt dann am Abort, e Stund oder gar zwei, und scheißt's aus. Mei, des kommt halt schon vor. Pfiat eich, wolfgang-hofer.de.